Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuma nentetha yayizolo. Sawunikhumbuza ke into yokubana iKaizer Chiefs bidlala apha izolo. Abafana abadala bathe babe baphumelela bebetha pha iqela ke leDurban City pha ngo-1-0 nqa kwelihle elithe lafakwa pha nguGloti Lelepo. Bhola ke suke pha kuvele pha yehla ke yodibana pha noMfundo Vilakazi. Mfundo Vilakazi wayigqithisa yodibana pha noLelepo. Lelepo wayiphakamisa nje kancane umfana omdala wayivalela emnatheni ke. uLelepo ke indoda edume ngokukora amagowuli amahle. Simqhwabele izandla kumfana omdala ngokwenza njalo athathe impumelelo ayibuyise kuqela leKaizer Chiefs. Seliqinisekile into yokubana ke ngala mpumelelo yabo abafana abadala kuzawutsho kubuye nokuzithemba, kuzawutsho kubuye ke nalanto bazibone bengayonto xa bezijongile abafana abadala. Ndiqinisekile ke ngokuba uthatha amandla wabo apho bebewashiye khona baqhubeleke ke bedlala kakuhle, baqhubeleke ke bephumelela. Singene nje kancinci pha kwi-starting lineup sapha izolo ngoba sizofuna ungena kakhulu kwimatch, ngoba sawungena kakhulu kwimatch yeKaizer Chiefs xa idlala imatch yesithathu eyiphumelela. Kulapho ke sawungena kakuhle kakhulu ke sitsho sihlomle sijonge pha napha. Okwangoku safuna uqiniseka into yokubana ingaba zonke izinto zihamba ngohlobo. Starting lineup sabo pha izolo besisihle kakhulu ngoba bekukhokhela amadoda abalekayo pha ngaphambili. Ndiqinisekile pha inkwenkwanyana ke yakwaDuba Lelepo, le nkwenkwanyana ke yakwaDupreez Tshabalala. Ndibona nje into yokubana abafana abadala beberhalela ubuyela kwesa starting lineup sikaNazarethin Nabi wayekade eqhuba ngaso, baze bona basitshintsha bafake sabo. Babona into yokubana ke esa starting lineup sikaNabi sisona sasisiza nezinto. Bona bafika bamosha yonke imisebenzi yayisenziwa nguNabi. Sibaqhwabela izandla ke pha izolo, basebenzile abafana abadala ngokuza nempumelelo ngaphakathi kweqela labo. Batsho basuka nakulaa position bebekuyo banyukela kancinci. Sekushota bawina iimatch ezimbini zilandelelana ke ngoku bakwazi uyophazamisa pha kunumber 2 nonumber 3. Ndiqiniseke into yokubana xa benoqhubeleka bephumelela ke bangahlala pha kuposition 3 abafana abadala. Enye nenye ke baphulaphuli ke asizungena kakhulu kuyo ngoba sisabajongile kwimatch abasazoqhubeleka bazidlale. Njengoba besenditshilo ndathi sawuhlomla kakhulu xa bephumelela imatch yesithathu ilandelelana. Kulapho sawuthi amakhosi abuyile noko atshintshile. Okwangoku bebesazama nje abafana abadala ukubuyisa ukuzithemba kwabo, besasazama nje ukuvala amanxeba ebantwini, besazama ukubuyisa nethemba kubalandeli beqela leKaizer Chiefs ukwenza into yokubana baphinde bangene emabaleni basupport iqela labo ngokulithemba. Sifuna ukuthi ke ngokuthina mabawine imatch ezintathu zilandelelana. Ngokwenza njalo boba ithemba balibuyisile pha kubalandeli ke beqela leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli, nani ngake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.